Moni ndine Jack. Mwaswera bwanji. Lero tukupita dziko lomwe sitinapiteko. Tukupita ku Iceland. Iceland ndi monga mwa dzina lake ndi dziko lozizira. Lili surrounded by North Atlantic Ocean. Ndi island yoti ili pa yokha iti. Ndi pa dziko lonse lapansi, dziko limene akuti ziwembu kapena nditi crime ili yochepesetsa pa dziko lonse lapansi ndi Iceland. Ndi number 1 pa mayiko amene kulibe crime kwambiri. Moti ma prison ndi ochepa. Mu chaka cha 2020 azimayi amene anali mu prison ku Iceland analipo 7 okha. Moti nthawi zina akapeza kuti munthu walakwa china chake amatha kumtumiza prison ya dziko lina chifukwa choti iwo alibe. Chifukwa choti anthu ake amakhala mwaufulu na anthu aja ongokondana uku. Population yawo ndi yochepa kwambiri, sinafike 400,000 dziko lawo loseti. Ndi dziko ndi ka island kakang'ono komabe anthu ake amakhala mwamtendere. Macrime ake amene amapezeka ndi macrime usually tochepa osati macrime akuluakulu. Pamatha kutha chaka chathunthu popanda munthu kuphedwapo. Ndi anthu ake amakhala moyo womasuka kwambiri. Ndi ankakhala moyo womasuka kwambiri chifukwa samakhala kumati ayi munthu ngachitidwe chiwembu mene anthu timachenjezerana kuti ayi apo musamale mayendedwe usiku muzitere chifukwa chone kuti iwo zimenezo sizimachitika. Ndi dziko lawo nthawi ya winter kuchokera April mpaka na September nthawi yozizira kwambiri yotiso kumapanga mdima kwambiri chifukwa chozizira. Kumapangika amati ma Northern Lights. Kumawala mwambamo mitambo malengalengamo mumakhala green ngati ma rainbow koma za green koma kuwala kwa green kwina kwa kamachidwa ma Northern Lights kuti mpaka na anthu amanyamuka kumapita ukatani kukaonerera kuti tente kaoneni ma Northern Lights ku Iceland. Ndikadziko kabwino chabe kuzizirako koma ndi anthu aufulu, anthu okondana aphe. Ndiye pamene tisanambe nkhani ya lero tagwirani chakumwacho ngati chodyera chilipo tenticheze. Tsikana uyu dzina lake ndi Birna Brandsdottir. Birna mu chaka cha 2017 anali ndi zaka 20. Makolo ake analonera kuti banja linatha mayi ndi bambo ake ndi amakhala mosiyana. Ndi iye kwambiri amakhala ndi bambo ake osati mayi ake. Amangopita ukaona mayi ake, amayankhulana nawo tsiku lililonse pa foni komanso amapita ukaona. Anali wankulu anyway. Ndi amagwira kantchito kake ndi anali ndi gulu la anzake amakonda kumapita ukasangalala iti zomapita auti chani. Ndi anapezeka kuti siku lina pa 14 January 2017 anatengana ndi azinzake kupita ku pub kapena nditi bala yomwe amakonda kupita. Amamwamowa kumeneku kumavina ati amakonda kuvina kwambiri. Ndi ati anavina kuvina mpaka na iye kufika 2 AM azinzake ajamuza kuti iwe Birna tatopa tizipita ku nyumba. Ndi Birna ananena kuti ineyo ndifuna ndizivinabe. Anzake uja ndi anamusiya kuti okay chabwino wewe zivinabe ife tatani tapita. Ndi anamusiya iye uja kumapitiriza kuvina. Anavina mpaka ma 5 AM nthawi yonena kuti no mabala akutseka. Anatseka mabala iye uja anatuluka koma anali ataledzera. Amayenda kumabwerera kwawo. Koma Birna sanaonekenso. Nzake mamawa anadabwa kuti Birna sanabwere kuntchito. Anayesera kumuimbira foni, Birna sakuyankha foni, kuyesera kumutumizira ma message samayankha. Ndi amadabwa kuti Birna amayankha nthawi zonse. Anayesera kuwayimbira abambo ake. Abambo ake akuti nanenso ndayesera kumuimbira sindikumpeza. Ndi nzake uja, nzake dzina lake Mary oti ati chinzake choyambira ku primary. Nzake Mary uja anayimbirano mayi ake. Kuwauza mayi ake Birna kuti Birna atu sindikumpanga reach ndambira kaka kufuna kumuchita reach kumuimbira mafoni chani sakuyankha. Amayi ake nkunena kuti ndimuyesera. Amayi ake so kumuyesera kuti anosampeza. Dana dabwa nazo kuti Birna sanapita ntchito, sanayimbe foni kunena kuti wadwala, sanauze mayi ake akuti anali mwana uja kuti nthawi zonse amanena kuti ndikupita kwakuti ndili pakuti. Ngati satha kuyankha foni amatumiza message kuti ndikuyimbirani leta. Ndi anaopa mayi ake nkuthamanga upita ku polisi kuti Birna sapanga zimenezo. Ndi of course kanzimu kuti kunoko sikuchitika zoyipa iti amati mwina palipo pamene wapita komabe amayi ake amati bweza atanena. Ndi amayi ake anathamangira kuti kalemba pa Facebook
noti ndikuyang'ana mwana wanga Brenda wasowa kuti zili uncharacteristic kuti iyeyo mpaka asakatani asakayankhe mafoni kungoti ndio bwino wake atalemba pa Facebook pacha. Anthuso pa Facebook anayitenga nkhani cha serious kwambiri, anayikoka inapita patali kwambiri, anthuno anatutumuka munthu wasowa ndi mmene alili anthu ochepa sa anthu ambiri kwambiri. Amapeza kuti wina wache akumuziwa basi kapena amadziwana ndi wina odziwananso ndi wina. Anthu anayikoka nkhanicha mpaka naso apolisi anachita acting sanga kuyamba kusakasaka kuti Brenda wapita kuti. Nda apolisi anayamba kuyang'ana CCTV kuti akuti anali kubala iyi wachoka uko. Ndi anamuona pa CCTV kucha akuyenda akudzandira zake pena aombe anthu basi zozero waledzereratu amayenda. Anayenda kuyenda nkufikira pamene panapeza kuti panalibe CCTV sanaonekenso. Kuoneka kwake komaliza pa dziko lapansi Brenda kunali kutiko kumeneko. Nde anthu anali confused kuti ndi walowera kutiko. Nde anapeza polisi wawo wamphamvu kwambiri amene amamudalira Grimason. Anamuchita contact Grima uja kuti Grima mutithandize tikufunafuna ndani nsikana wasowa. Grima uja anabwera amangopanga iye amalimbana kuchita analyze CCTV kumati anthu anaenda bwanji apa anaenda bwanji. Kenako chomwe anachita notice Grima nchonena kuti pamene anaoneka komaliza paja patatha kanthawi kochepa kandi 1 minute kandi 2 minutes panadutsa galimoto ina yake ya red, koma galimotoyo sinaoneke number plate. Ndi anayesera kuti ayang'ane kuti galimoto ndi galimoto yanji. Anayipezadi kuti make yake inali Kia, koma anayang'ana anapeza nayo ambirimbiri magalimoto a red otero ambirimbiri. Nde ananena kuti sitingamayang'ane galimoto iliyonse imodzi kuti ndi andani anali kuti inali task yayikulu kwambiri, koma anapitirizabe kumamutani koma musakasaka usampeza mpakana police force yawo inatumiza anthu 800 kuti amuyang'ane chifukwa choti inali nkhani yoti zoopsa zosachitika ku Iceland kuti munthu akasowe pakana munthu amachokera kumowa komwe amapita nthawi zonse kosangalala ndi anzake. Anatumiza mapolisi 800 amachoti ma Viking squad, ndege, ma helicopter, agalu ndi kunali kumusakasaka. Kenako anapita ku cell phone company kukayang'ana ma phone records kuti tufuna ma phone records a munthu uyu. Ne ma phone records acha anapezeka kuti malo omaliza amene phone yake inapanga ping cell tower kunali kwina kwake kudoko kutalitali kuti amadabota iye phone yake ikapezeka kumeneko bwanji. Nde at least anayamba kukayang'ana malo watiwo kudoko kucha. Nde anayang'ana kudoko kucha kunali basi mashipi chani amati iye phone yake apanga ping kunoko ifanyana. Nde ananena ufuna CCTV ya area inoyo. CCTV pene sana ichite release koma anaiona ini yachewo. Atayang'ana anapezeka kuti anaonanso galimoto yofira icha. Anaiona ku town kucha anali kupala kucha. Si galimoto icha tinachita notice icha iyi. Koma no ulendo umene galimoto icha number plate inaoneka. Nde galimoto icha inaoneka kuti inabwera inazayima chakudoko kucha. Munatuluka munthu zibambo woti waledzereratu achita kukatinga nkuyenda komwe tsapa ngono kukwawa nkukalowa muchani mushipi ina yake amachira kuti Paula Nanok. Kenako galimoto icha inanyamuka kumatani kumapitanso. Atamusiya nyamata uja amadzandira uja ndanadabo kuti galimoto icha yapita kuti. Anakanika kuita trace bwinobwino kuti alowera kuti. Nde facha number plate anatenga icha anatani anayang'ana number plate anapeza kuti inali galimoto yakukahaya komanso galimoto inaita abwezedwa nthawi imeneyo. Ndananyamuka kupita kukahaya komweko kukafunsa kuti galimoto anapanga haya ndani. Pa nthawiyo inali kale ndi itatengedwa ndi banja lina. Ndanaloria ili ndi manja mwa banja lina koma poyamba inatengedwa ndi mnyamata wina dzina lake Thomas Olsen. Thomas yo siwa kuno ndo ku Greenland kukhangati wabwera ndi chani
wabwera ndi ship ndi fisherman wabwera ndi ship ija Paula Nanok ndi anangotani anangowapasa break ndi anangobwera uzakhachita haya galimoto kuti akasangalale kwa akamwemowa kena wazipita ndi anati okay chabwino. Koma pa nthawi imene yoyo Paula Nanok ija itanyamuka ikubwerera ku Greenland itanyamuka kale ndi zinayi zovuta kuti apanga bwanji. Koma akusakasakabe ku area yako anapeza mabuti sapato. Mabuti ake anali ma Doc Martens. Atafufuza amayi ake ndi bambo ake Berna anapeza kuti anawo zoti yes sapato zonza Berna. Nde it was bad news pa nthawi imeneyo kuti apeza nsapato zake za Berna uja. Ndi sign yoyipa kuti chifukwa chani papezeka sapato yake iye palibepo. Anatenga sapato za polisi kenako anayilondola kunali galimoto kuja. Anakaitenga galimoto kwa anthu anayitengacha kupeza kuna kuti inali yokilina mkatimo. Nda anafunsa kuti mwayikilina galimoto anati yes tayikilina ifoti munali fungo loyipa kwambiri. Timakanika kuyiyendesa mpaka tapita kukachitani kuyitsukitsa. Nda polisi kumayirani nkuyipanga study kumbuyo anapeza kuti anapeza ma traces amagazi ngakhale inatsukidwa. Nda anatenga machani anatenga masampo amagazi acha kuti akayizo kuti magazi andani. Nde anapeza kuti anatumiza uthenga somehow munthu wina nanga sizinatchuka no kwambiri kuti akuti mnyamata amene anali pa mu Paula Nanok fisherman nda amene anakatenga galimoto anachita haya galimoto yomwe ikuoneka kuti inamtenga Berna. Koma Berna anali asadziwikabe kuti ali kuti. Koma ship yanyamuka kale Paula Nanok inali italowa kale m'madzino akuchani aku Greenland. Nde paja milandu imavuta nkhani zimavuta kuti munthu wakhala wa dziko lina ukabwerera dziko la kwanu kuti akutenge ubwerere ku dziko komwe kwachitika chiwembuko zimakhala zovuta ma extradition chani zambirimbiri. Ndi anapezeka kuti anthu amakamba muchani mushipi mucha kunena kuti akutiri kwachitika chiwembu akuti apparently munthu anatenga galimoto anakachita haya galimoto khangati wampanga chiwembu nsikana koma nsikana isadziwika kuti ali kuti. Anthu amangoyankhula koma poyankhula Thomas Olsen uja anamva ati koma adamva anatutumuka anachita mantha nakasi zinakhala kuti zakhala za straight kuti munthu anakatenga galimoto yofira amene anapanga zozo anali yekha ndi anthu akukamba mmenemo so zoti anthu anayamba kukhala ndi idea kuti akhoza kukhala kuti ndi Thomas iyo mushipi momwemo. Koma amadalira kuti talowa kale m'madzi ako Greenland kuti adzandipeze zizativutirako. Koma akuti zinamuopsa ananjenjemera modabwitsa kuti mpaka captain anazadabwa nazo. Ndi captain atanangonena kuti ship yathu yaonongeka engine sili bwino titembenuke tibwerere ku Iceland. Anthu osaja nkumanda kuti talowa kale mu Greenland ndi tibwererenso ku Iceland. Koma captain ndi anatembenusa ship. Koma anapanga dala captain uja anaona amene anapangira react Thomas uja kuti uyu chilipo chomwe wampanga mwana waini yake. Endi tikati tipitirire naye akabwerere ku Greenland akhoza peza kuti wauzemba mulandu nkubwerera dala. Nkuchita contact apolisi ako Iceland kuti tabwerera tikulowa mu Iceland. Ngati mufuna china chilichonse mushipe mwathu muno. Anakapeza so squad uko ya ku Iceland ili panjira ikudikirira. Anamutenga Thomas Olsen ndi nzake uja analedzera kwambiri amadzandira uja dzinake Nicholas. Anatenga onse awiri fananga sonse anali mgalimoto anawamanga kwafusa ali kuti ko Berna osanena Nicholas ati ine sindikudziwa china chilichonse. Ndeko ku questioning Nicholas uja amadzandira ananena kuti ineyo ndinatuluka tinapempha kuti tifuna tikaende town ya Iceland after kugwira ntchito. Ndetalowa mu town ine nalowa mujani mbala ndi nzanga yeso amamwa zake. Ndata anasewera ngati lotale mubala muja ndi anawina koma chomwe anawina ndi 8 pack ya mowa. Ndati ndinasangalala kwambiri namwa 8 pack yonse. Kena kuti nacho kamene kuti napita ku bala ina kumene kujaso namwa ndi nali nitaledzereratu. Kenako anapezeka kuti Thomas anali ndi galimoto anachita haya galimoto anatitenga kuti atiyeniso kwina. Ati ndi atalowa galimoto Nicholas yo ya Thomas yo anangofikira kutani kupanga pass out kuti samaonaso zomwe zikuchitika koma akuti amakumbukira kuti galimoto munalowa atsikana koma sakudziwa kuti nsikana ndi ndani. Koma fena kuti sanali bwino analedzereratu. Thomas anamuso kuti iwe ndikangokusiya uzibwerera mu ship uzikagona. Nkuntenga amene anayendesa anaoneka pa CCTV atapita kutiko kudoko kucha uyu ndikutani oledzera ndikutuluka
ndikudzandira nkolowa muchani mushipi uyo nkumabwerera kumapita koma kumufunsa Thomas akumwakana amati si ine ndi Nicholas kwamba kunkanira nzake kuti iye ndi amene anabwesa atsikana mkalimoto iye ndi amene amatere koma anapeza kuti sapato ichi anayipeza ija Doc Martin ichi atayiyeza pa mashulesi anapezapo DNA ya Thomas komanso mushipi mucha atachitamo search apolisi anachita search yonse anapeza driving license ya Bernard anayeza magazi aja anali mkalimoto yofira aja anali magazi a Bernard Thomas anena kuti ine sindinapite kuna kulikonse ndinali ndikugona anachita check ma surveillance ma CCTV kutali anapezeka kuti anampeza kuti iye anali kumene koko Thomas uja anaoneka mu shop akugula zinthu zotsukira zinthu zokirinira ndanafunsa kuti zonsezo mapanga usiku onena kuti wangopita po break mpaka namukagula zinthu zochitira kilini kutali 40 kilometers away iye ucha kumangokana kuti zonse zindi nzangayo nde umboni unamukanika chifukwa chonena kuti adawavula malaya onse anapezeka kuti Nicholas anali bwinobwino koma Thomas kalasulidwa nkhope iyi nkhosimu ndi pa chest ngati kuti amamenyana ndi munthu ndanafunsa kuti nankawa kukalasula ndani anakanika kuyankha anatsekera onse awiri koma atamumvesesa Nicholas ucha anaona kuti Nicholas ndi osalakwa ifa anachita kumuona pa CCTV akutuluka mkalimoto chakudzandira zonena kuti sizima kudzandira kwake ngati akwawa zoti watheratu waledzera saka napanga china chilichonse ndi anamtulusa Nicholas kuti wewe suna lakwe anamusunga mu Thomas nde Bernard anasowa pa 14 January pa 22 January anapezeka kuti osaka aja anayamba noyang'ana kumbali mwa nyanja ocean pamene anapeza kuti munthu watani wafika ndi mafunde amukankha ndi anamutenga anapeza kuti anali Bernard uja anamuona anapeza kuti munthu anayesera kumpanga strangle komanso anammenya anamukhoma pamutu koma anapeza kunena kuti sanafe ndi zimene zozoyo anali ali moyo anampeza ali maliseche koma anamukhoma pamutu nkwesera mpanga strangle ndesa anafe kena kwanangomunyamula ulendo naye kunyanja madzi ake ozizira freezing cold aja ndikumponya munyanja anali moyo nde anamwalira ndi kumira drowning basi Thomas kumapita ngati kuti palibe chomwe apanga nde anamuzenga mulandu anapezeka kuti anampeza olakwa chifukwa anapeza kuti anampeza ndi chamba choti anatenga kuti akagulitse cha trafficking nde anamuzenga milandu yonseyo anampanga sentence to 19 years in prison of course dzaka zoperewera ananitumiza ku prison ya ku Sweden chifukwa kuti analibe prison rangamusungireko ka Iceland koma zinawasintha anthu aku Iceland inali chiwembu chomwe chinasintha Iceland chifukwa anthu ake amene amakhalira amangokhala moyo uja wazi kwa bwinobwino kuti palibe choyipa choopsa chimachitika kuno nkupeza kuti munthu wakunja anachita kubweretsa chiwembu popanda chifukwa china chilichonse kungompanga chiwembu basi nkumafuna kuti athawe komanso mwa captain uja kana aganiza bwanji ubwino wake wa captain yo anaganiza mwa umunthu anadziwa kuti zikayamba za extradition chanjani ngani munthu yatani athawa nacho chiwembuchi nkulolera kubwerera kuti akampereke nde mpaka anamperekadi ndi nkhani yotchuka kwambiri chifukwa ndi nkhani yomwe inasintha Iceland kuti olo prime minister wawo chani anthu onse anakasonkhana kumaliro kumulira Bernard imeneyo nde inali nkhani yathu ya lero zikomo kwambiri.